Assalamualaikum, jumpa lagi di hobi-hobiku. Kali ini saya akan membagikan pola sarung botol dengan ukuran yang bisa diperbesar sesuai keinginan dengan tali serut seperti ini. Semoga nanti videonya mudah untuk diikuti. Buat yang ingin selalu update, silakan klik tombol subscribe dan hidupkan loncengnya untuk pemberitahuan notifikasi updatean terbaru. Terima kasih. Nah, ini bahan yang saya gunakan. Ini adalah benang polycherry merek Lemon, lalu ada penanda dan hook ukuran nomor 3 tulip. Nah, untuk contoh botolnya saya menggunakan botol Pocari Sweat ukuran kecil, ini yang paling kecil ya, dengan ukuran sekitar 500 ml. Nah, jadi untuk tinggi botol ini adalah 21 cm. Sementara untuk bagian dasar diameternya adalah 5 cm. Jadi nanti saya akan membuat sarung botol seukuran ini, tapi teman-teman tidak usah khawatir. Kalau mempunyai botol yang lebih besar, nanti tinggal ditambah saja karena polanya akan tetap sama walaupun dasarnya diperbesar. Kita akan langsung mulai. Buat awalan magic ring, enam SC di ring, 1 2 3 4 5 6. Rapatkan, beri penanda di SC terakhir. Pengerjaan langsung tanpa slip stitch. Lingkaran berikutnya isi masing-masing lubang dengan increase SC. Jadi buat increase SC sebanyak 6 kali. Increase SC pertama, increase SC kedua, increase SC ketiga, increase SC keempat, increase SC kelima, dan terakhir di penanda increase SC keenam. Letakkan kembali penandanya. Lingkaran berikutnya 1 SC increase SC, diulang 6 kali. 1 SC increase SC. Ulangi. 1 SC increase SC. Terakhir di penanda, letakkan kembali penandanya. Lingkaran berikutnya 1 SC 2 kali increase SC. 1 SC pertama, 1 SC kedua, kemudian increase SC. Ulangi. 1 SC pertama, 1 SC kedua, increase SC. Ulangi polanya hingga ke penanda. Terakhir di penanda, letakkan kembali penandanya. Lingkaran berikutnya 1 SC 3 kali increase SC. 1 SC pertama, 1 SC kedua, 1 SC ketiga,
increase SC. Ulangi, 1 SC pertama, 1 SC kedua, 1 SC ketiga, increase SC. Ulangi polanya hingga ke penanda. Terakhir di penanda. Letakkan kembali penandanya. Lingkaran berikutnya 1 SC 4 kali increase SC. 1 SC pertama, 1 SC kedua, 1 SC ketiga, 1 SC keempat, increase SC. Ulangi, 1 SC pertama, kedua, ketiga, keempat, increase SC. Ulangi hingga ke penanda. Terakhir di penanda. Letakkan kembali penandanya. Nah, saya rasa ini sudah cukup ya diameternya. Kita ukur. Nah, ini pas 5 cm. Jadi sudah sesuai dengan ukuran diameter dari botol yang saya gunakan untuk contoh. Nah, seperti ini ya. Nah, kalau teman-teman memiliki botol minuman yang lebih besar dari yang saya gunakan sebagai contoh, jadi tinggal memperbesar bagian diameter bawahnya ya. Misalnya untuk ukuran 6-7 cm diameternya, tinggal ditambahkan saja jumlah barisnya. Untuk di baris berikutnya itu 5 kali SC increase, kemudian 6 kali SC increase, 7 kali SC increase, dan begitu seterusnya. Dan tidak perlu khawatir tentang motif ke bagian atas, nanti itu fleksibel. Karena hitungannya sudah pas untuk bagian dasar lingkaran bawah botolnya ya. Nah, sekarang saya akan lanjutkan kembali. Di sini saya akan memulai membuat motif, tambahkan 2 rantai. Nah, seperti ini ya. Jadi ini bagian penanda, kita pindahkan dulu mundur 1 langkah. Karena yang di belakang ini akan menjadi bagian akhir. Kita akan mulai menghitung dari tempat kita membuat 2 rantai tadi. Jadi di sini saya akan mulai 1 DC di lubang yang sama, kemudian 1 rantai, kembali buat 2 buah DC masih di lubang yang pertama, di lubang yang sama ya, 2 buah DC. Nah, seperti ini hasilnya. Lalu 2 rantai, skip 2 lubang, 1, 2, di lubang berikutnya buat 2 buah DC, 1 rantai, kemudian 2 buah DC masih di lubang yang sama. Nah, seperti ini hasilnya. Kemudian ulangi dari bagian 2 rantai. 2 rantai, skip 2 lubang, 1, 2, di lubang berikutnya 2 buah DC, 1 rantai, 2 buah DC masih di lubang yang sama. Nah, begini ya hasilnya. Ulangi, 2 rantai, skip 2 lubang, 1, 2, 2 buah DC, 1 rantai, 2 buah DC lagi masih di lubang yang sama.
Sudah mulai kelihatan? Ulangi polanya hingga ke akhir putaran di penanda ini. Nah, ini pengulangan terakhir, sudah mendekati penanda ya. 2 rantai, skip 2 lubang, 2 buah DC di lubang berikutnya, satu rantai, 2 buah DC di lubang yang sama. Nah, ini teman-teman bisa lihat 2 rantai. Lanjutkan, ini sisanya ada 1, 2 dengan yang di penanda. Jadi pas hitungannya ya. Jadi kalau teman-teman melebarkan lingkarannya, ini juga tetap akan pas selama lingkarannya itu mengikuti rumus pelebaran lingkarannya. Nah, kemudian ini slip stitch di bagian 2 rantai, slip stitch lagi 2 kali hingga ke bagian 1 rantai yang di tengah V ini, lalu buat 2 rantai. Nah, jadi akhir putarannya kita maju ke bagian 1 rantai. Nah, untuk selanjutnya kita akan kembali mengulanginya agar naik bagian motifnya ya. Motifnya tetap sama. Jadi kita mulai di bagian tengah tiap V. Nah, di sini di bagian 1 rantai ini kita buat 1 DC. Jadi 2 rantai yang pertama kita hitung sebagai DC ya. Kemudian 1 rantai. Lalu masih di lubang yang sama kita buat 2 buah DC. Nah, kemudian kembali 2 rantai. Nah, kali ini kita loncat, kita langsung ke bagian 1 rantai V yang di tengah ini. Jadi kita skip langsung ke V yang di tengah, kita buat 2 buah DC. 1 rantai, 2 DC. Nah, jadi seperti ini ya. Jadi motifnya berada di tengah-tengah setiap V. Ulangi, 2 rantai, langsung skip, loncat ke bagian V berikutnya, 2 DC, 1 rantai, 2 DC. Nah, ulangi pola ini hingga ke akhir putaran. Pengulangan terakhir, setelah 2 rantai, langsung di bagian V, bagian 1 rantai, 2 DC, 1 rantai, 2 DC. Dua rantai, akhir putaran ya. Kita langsung slip stitch di bagian DC yang ini, bagian 2 rantai. Langsung slip stitch. Slip stitch lagi menuju ke bagian 1 rantai. Lalu 2 rantai, 1 2. Nah, seperti ini ya. Jadi akhir putarannya ini akan selalu maju karena kita slip stitch 2 kali ke bagian tengah. Ulangi polanya. Pertama 1 DC dulu, 1 rantai, 2 DC masih di tempat yang sama. Mulai ulangi polanya, 2 rantai, skip langsung menuju ke bagian V, 2 DC, 1 rantai, 2 DC. Nah, seperti ini. Jadi kita terus mengulangi bagian ini, jangan lupa perhatikan bagian akhir ya, 2 kali slip stitch ke bagian tengah yang 1 rantai. Nah, buat ini setinggi ukuran botolnya. Saya berencana membuat segini tingginya
karena saya ingin bagian tutup botol tetap kelihatan ya, jadi tidak tertutup. Nah, ini sudah selesai saya buat, sudah seperti ini pengulangan motifnya. Untuk yang ini saya buat panjang motifnya itu sekitar 16,5 cm. Nah, kalau botolnya dimasukkan, nah segini ya dia, tapi nanti kan tertarik sedikit ke atas, jadi bagian atasnya tidak tertutup sempurna. Untuk selanjutnya saya akan membuat penyelesaian untuk bagian atas, penyelesaian motifnya ya. Nah, ini di bagian akhir putaran. Kali ini kita slip stitch cukup 1 kali saja, 1 rantai. Nah, saya akan mulai membuat SC berkeliling ya. Di sini kita tempat pertama slip stitch, buat 1 SC. Berikan penanda agar tidak bingung. Lanjutkan di bagian 1 rantai 1 SC, di bagian DC isi masing-masing 1 SC, di bagian 2 rantai isi masing-masing 1 SC, di bagian DC diisi 1 SC, 1 rantai 1 SC, di bagian DC diisi masing-masing 1 SC. Nah, seperti ini ya, ulangi hingga ke akhir. Ini di 2 rantai 2 SC, akhir putaran, slip stitch di penanda, 2 rantai 1 2. Nah, untuk selanjutnya saya akan mulai membuat lubang-lubang untuk tali serutnya nanti. Nah, di sini saya akan buat pertama 1 DC 4 kali, 1 2 3 4. Nah, seperti ini, 2 rantai, skip 2 lubang. Di lubang berikutnya kita mulai membuat 1 DC sebanyak 5 kali. 1 2 3 4 5. Nah, seperti ini ya. Jadi 2 rantai pertama itu dihitung 1 DC, kembali 2 rantai, skip 2 lubang, 1 DC diulang 5 kali. 1 2 3 4 5. Nah, ulangi polanya hingga ke akhir putaran. Akhir putaran 2 rantai. Nah, ini pas ya motifnya, slip stitch 1 rantai. Nah, seperti ini hasilnya, memang agak sedikit mekar ya, tapi tidak apa-apa. Nanti kan akan dibuat tali serutnya, motifnya pun sudah mulai kelihatan, ini bagus ya. Nah, untuk selanjutnya saya akan mulai membuat tempat untuk meletakkan ring. Nah, ini ring yang saya gunakan, ini ring kecil sekitar 1,5 cm. Pertama kita lipat dulu untuk menentukan posisi di mana tempat ringnya. Oke, kita lanjutkan. Saya akan merajut dengan mengisi setiap lubang dengan 1 SC hingga ke dekat penanda. Tempat saya akan menyisipkan ringnya nanti ya, nanti saya akan sisip kira-kira sekitar 4 atau 5 SC. Isi masing-masing lubang dengan 1 SC, jangan lupa penandanya.
Oke, 1 SC hingga ke penanda ya. Bagian yang 2 rantai diisi dengan 2 SC. Nah, sudah mendekati bagian penanda, penandanya ada di tengah sini ya. Jadi saya berencana membuat 4 SC untuk ring. Jadi satu sebelum di penanda, penandanya ada di bagian 2 rantai, dan satu di bagian DC ini pas 4 ya. Nah, untuk ringnya jangan dari depan ya, tapi dari belakang, dari dalam. Jadi ringnya tidak kelihatan dari luar. Di sini saya sisipkan ini SC pertama di bagian DC, kemudian di bagian 2 rantai 2 SC, lalu kembali di bagian DC 1 SC. Jadi saya membuat 4 SC untuk ring. Teman-teman bisa menambahkan sesuai dengan ukuran ringnya ya. Lanjutkan isi tiap-tiap lubang dengan 1 SC. Nah, seperti ini hasilnya. Lanjutkan hingga ke dekat penanda berikutnya dan kembali sisipkan ring sama seperti yang tadi 4 SC ya. Nah, lanjutkan nanti terakhir hingga ke akhir putaran. Nah, ini sudah mendekati akhir putaran. Di bagian 2 rantai masing-masing kita isi 2 SC. Akhir putaran di penanda slip stitch 1 rantai. Lingkaran berikutnya isi masing-masing lubang dengan 1 SC. Jangan lupa penandanya. Lanjutkan 1 SC hingga ke akhir. Akhir putaran slip stitch 2 rantai 1 2. Nah, hasilnya seperti ini. Untuk pengerjaan selanjutnya saya akan mulai membuat bagian renda, tapi pengerjaannya khusus di bagian front loop atau di bagian jalinan yang depan. Front loop ya, untuk lingkaran ini semuanya front loop. Nah, di sini satu lingkaran ini kita kerjakan front loop hingga akhir. Isi masing-masing lubang dengan 3 DC. Saya mulai dari sini ya, seperti ini front loop, jalinan depan 1 DC, 2 DC, kemudian DC yang ketiga. Nah, jadi setiap lubang diisi 3 buah DC. Lanjutkan lubang berikutnya 3 buah DC, 1 2 3. Nah, ulangi hingga ke akhir putaran. Mendekati akhir putaran, sisa 2 lubang lagi, 3 DC di tiap lubang. Yang terakhir 1 2 3. Oke, slip stitch di bagian 2 rantai, slip stitch lagi di depannya, kemudian putuskan benangnya. Nah, sudah selesai untuk bagian renda dengan front loop. Seperti ini ya hasilnya. Selanjutnya saya akan membuat renda bagian dalamnya di bagian back loopnya ya. Ini bagian front loop, bisa teman-teman lihat. Ada jalinan yang bagian belakang, kita akan kerjakan dengan menggunakan benang yang beda. Di sini saya menggunakan benang katun ya, karena saya tidak punya polycherry yang warna ini.
Jadi saya gunakan benang katun, teman-teman bisa menggunakan benang polycherry. Nah, saya sisipkan benangnya, bisa disisipkan di mana saja. Tiga rantai, 1, 2, 3. Nah, kalau bagian yang front loop tadi kita isi dengan 3 buah DC, sekarang bagian back loop kita isi 3 TC atau 3 triple crochet. 1 TC yang kedua, tiap-tiap lubang diisi 3 TC ya. Kemudian TC yang ketiga. Nah, seperti ini. Lanjutkan ke lubang berikutnya. 1 TC, 2, 3. Nah, seperti ini back loop berkeliling. Lanjutkan 3 TC lagi di lubang berikutnya. Nah, lanjutkan hingga ke akhir putaran ya, back loop. Nah, ini sudah selesai. Sarung botolnya seperti ini, TC-nya berkeliling di back loop. Saya sudah membuatkan tali, ini cukup sederhana, sekitar 6 SC bolak-balik atau 4, bisa disesuaikan ya lebarnya dengan ring. Kemudian untuk bagian tali serutnya, ini adalah benang sekitar 3 helai. Saya buat jalin rantai saja. Nah, seperti ini hasilnya, dan ini sudah pas ukurannya dengan botolnya. Jadi dia bisa masuk leluasa di bagian atas. Oke, kemudian tinggal diikat. Nah, motifnya cukup sederhana tapi hasilnya cukup cantik ya. Jadi kalau teman-teman ingin membuat talinya lebih panjang untuk menjadi selempang, bisa ditambahkan. Nah, semoga pola saya kali ini mudah untuk diikuti. Terima kasih buat yang sudah menonton. Sampai jumpa di uploadan video terbaru berikutnya.